Ngicokera na nteto nkuruki, munini wa rais Kithure Kindiki augite thirikari batigucindana na kanisa. Akiaria ari kanisene ya Riji Catholic gicigone bunge kia Central Imenti, Kindiki augite bagatia kanisa na kugwata mbaru iria ikwenda na iria itikwenda. Nou noritie kinya ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia kwithirwa agicwaa kithaka kiria thirikari igaka thoko kenda gutetheria gukura kwa guntu guku. Ni aringirite ndebe thirikari ya Kenya Kwanza akiuga aja Meru ni igwaka thoko 13 na ntukune itikuraja bakambiriria kinya waki bwa thoko ya Gakoromone iria igatumira milioni 800. Muthuri Muriuki na nteto iji. Muthenya uria munini wa mutongeria wa mugongo Professor Kithure Kindiki akinyite kanisene ya Riji, ntere cia Kithongo, nikenda kwigua kiumia na atungatiri ba kanisa iji. Agi kiatho giki, ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia, spika wa Meru Ayub Bundi, na abunge ba kaunti ya Meru, amwe na MCA na atongeria bangi mwanya mwanya, ukarekera ikaro giki. Untu bwa mbere, munini wa mutongeria wa mugongo ethirwa akiuga bo aria bakinyite ta thirikari, uti ndwabeno na kanisa, na bakethwa bagita gikanisa iria bagwitikirika, na iria itikubenda bakarekana nacio. Hatuna mashindano yoyote na dhehebu lolote, na kanisa lolote, na kiongozi yeyote wa kanisa. Tutashirikiana kujenga makanisa, kusaidiana na makanisa kulingana na vile kanisa linataka. Wale ambao wanasema tuwasaidie, tutawasaidia. Wale wanasema tuwasaidie na tuseme vile tumewasaidia, ni sawa. Wale wanataka tusaidiane nayo na tusiseme, pia hiyo tutaheshimu. Na wale hawataki msaada wetu, tutaheshimu, kwa sababu hatutaki mabishano na kanisa lolote. Ki mantu ja witi na mbere ndene ya kaunti ya Meru, untu bwa mbere, mbariria mantu a cibitari ndene ya level 5, iria baugite nandi ni nengeri jeshi, nikenda bomba kumiaka itithwa nkathi. And soon and very soon, tutaanza kuona kazi ikifanyika hapo Meru Teaching and Referral Hospital. Ndio hiyo hospitali ichukuliwe na national government, ndio tubaki na hii mahospitali dogo, tuweze kuendelea kuhudumia watu wa Meru. Tupigie makofi mazuri jameni. MCAs now we are one. Hakuna mambo ya county government, national government, we are all one. Ile matatizo tumebaki nao ni ya hospitali ya Meru, na rais amepeana Meru kwa Kenya Defence Forces, wakuje watujengee hiyo Meru, ndio tuipandishe ngazi itoke level 5 ikuwe level 6 hospital na ichukuliwe na national government. Bwa jairi, ni untu bubweru buciumirite narua ati thoko ya Gakoromone ni milioni 800 ja kwithwa inya igiakwa. Hii Gakoromone, rais ametoa 800 million. We will build the biggest market. Hakuna soko ingine Kenya imepewa 800 million isipokuwa hii ya Meru. Ile imepata pesa nyingi, the ones I know in Nairobi, ni 500 million. Hao viongozi, governor na MP na MCAs walikuja wakaomba, wakasema Gakoromone, nontu nio headquarter ya Meru County, yakirwe thoko inene. Rais naritite 800 million cia gwaka thoko ya kimataifa Gakoromone. Kiri kiatho giki, spika wa Meru Ayubu Bundi ethwa akiromba rwangi rwa KMTC rwaruretwa cibitarine Kithongo. Ndai munene, cibitari ya Kithongo buru ni ikinyitie antu a kwithirwa ina KMTC. Na batwi nitwi twina sub county iria itina KMTC, cukuru iria igutrain nurses. Munene, inya tukaewa milioni 20, 30 cia kwambiria, iu ingi igacwaga iru itu munene. You are my brother. Tutetherie. Inya untuma next week mbita ki mu director uria uku ngeta, ngachikia maguru jakwa. Munene, twambirua September, antu baba barume itunda thirikari. Utenda kurume itunda thirikari? No akiona macoki jaja kuma kiri gavana na munini wa mutongeria wa mugongo. Kuna ndi bwana ngavana Mutuma na rwi uriku? Ika iu ijiri cia Nkene na Kithongo Hospital, kenda twonage gwaka KMTC, na twaka bionthe biria biendekana kiri level 4 hospital. Rui tugurire kio. Ukwaria mantu ja kithaka, bwana Kirima, Hiyo yote tutaendelea kufanya kama serikali ya county. Your Excellency, Speaker ameomba mambo ya KMTC, na kuomba pia kama gavana wa Meru tupe hiyo nafasi ya kuwa na KMTC. Mheshimiwa Kirima kama MP wetu atatuwekea pesa pale, na mimi pia kama gavana tutasaidiana kufanya nini? Kujenga ndio tuinue area yetu hii ya Imenti Central. Ikasemekana gavana atafute atusaidie tupate 2 acres. So gavana atatafuta ardhi ya kujenga KMTC, mimi nitatafuta pesa ya national government ya kujenga hiyo KMTC. Let me know when the land is ready, nitatafuta, nitakosa 50, 60 million ya kujengea watu yangu ya Githongo KMTC kweli? Gavana Meru Mutuma M'Ethingia akiuga mantu ja ukaria mwankira nandi no jaete thina nene kaunti ya Meru. Usalama bado Meru tuko na shida. Security agencies, they are doing their best at their level hapa Meru County, led by the county commissioner. But sasa kuna level ambayo ya juu ya operation ya wanajeshi inatakiwa tuangalie hiyo route ya Northern Grazing Zone. Ile matatizo kidogo imebaki ni mambo ya usalama. Mnajua mimi nimekuwa waziri wa usalama. Kuna kazi kidogo tulikuwa tumefanya pale Northern Grazing Area, lakini bado naona majambazi wanaendelea kutuumiza. Hiyo kazi, kama nilivyoahidi last month, we must find a lasting solution to the banditry problem in Igembe North and other parts of Meru County that are facing banditry. Na muthiene ni mantu jegie siasa. Munini wa mutongeria wa mugongo akiuga kagiita gaka ti ga siasa, ni ga kurita ngugi. So mimi nikiwa deputy president after 2 years and a half, mutaniuliza ni nini umetuletea hapa Meru County, si ni kweli? Ni mambo gani umetuvutia ikakuja hapa Meru County? Mimi nitaanza na miradi yangu ile nimeleta. Ile timu ingine, si hao wengine walikuwa na viti kubwa kubwa? Hata wao waulizwe siku ile walikuwa na viti kubwa kama hii yangu, ni vitu gani walivuta ikakuja hapa Meru ama Tharaka Nithi? Si namna hiyo? And it is as simple as that. Hii mambo ingine ya kudanganya na kuchochea wananchi, people don't want incitement. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiri wa Kangangi.